tukubakira mbia mona sokugerera kubwatirana na intu tukubarigana ndaso muroberi oyo ngingire nkugingire umuroberi ogogokira kira rituko chinsabire cha marogoba okore twasore na inche Osoro the actor na incho mwana moko gweta matemu cigarette gusaga fegi aga fegi ka gweta matemu obe ya sabe bueno ero ngai atutene ine tebi ngo muroberi ngai tutine mireta wewe tore setara itikete igai gore ugaiga obe karati ngwante inko genda kwarenge county kwanya kwa bomera ona manganare na ayane kai ta utigandara tara iko ngonyora amabina bongote onkon lakini amete yangu ndara libitoki bya nitobeka ngora kunyu karoni sabire buya kunyu tora tokasaka kia kunyunyu kia bande sonkoregot ya kia kunyunyu kia bande sonkoregot kikusigia sira kaka ikebweta kwa nkunyu hakuna nkunyu motokoni kia bande sonkoregot kia kunyunyu kia bande sonkoregot tikato gani tiana kire ngo soki gura se comment sekirende kara ngete kara njuter kende njete gango teibon obe nkari kuinyora bono esimiana ngai bono nabekera gochisko ga usimi gwatikari kare otogo chamani chimi baso gotobera muna nyambani bono nkonyora ndi gochisko gabu monto ngakiriga ngomani gutebi nganko mbichisimi chi abantu ngai kwarenge ngai kware gokora abarende kero korigio monto two missed calls are enough eri entangani kai igone egento kwa bwate kire serious teangote eri entangani eri okombina ki igare ngare ohiranire akabere no go confirm tari yange nesi nga 3 4 10 tata simi yana ko nyore yoga te screen na inde tranyira screen ateni umuntu rasambe simira kiri kakiara tari bobe umuntu ngo tuko turase chi emergency ndagete kwana naye bwangu igaki lakini rende karona akirimo nande ntigange ndegeke yewe nande ngake eri agatatu ngigosenta geteri ndagete ngake erere mono ekure mariga ekoniyo goboko etare minyoke ko ikere sori lakini korende nainde chinsa chinde amaskani aro namaya lakini den nae kero kwanya ru monta gwakire no ene yemo tema ko call back na vera after 1 hour ni sawa neira 6 hours just say at least in narrow missed call yao I was busy somewhere I was committed akya ko tebi gose ongene gento kyomo chando umubori nere in position inkonye no emboniga gose nkwanya robokon lakini neba go taito bokon tata 15 missed calls net nyingi matin chenyo ro mon 2 missed calls abona mwagere back ngonya 15 oine go sori ko pimo monto yaya ando monti gente kiapi njakana re missed calls nyingi Yumantara rononi ndoni ngoro kroma itana ringa arenesi mege kagetame yumantara arigire noni ngoyo akachimisi college kuragenda messages agote at least them go communicate enye ngakira kabere tinyo rike message ayo kende situation igete niba message ba tata nanda bagusi taria bagusi boka bakenya bange gutumie gento kiria voicemail ono munda gatanga makwambeka voicemail ona irege ndege beko voicemail kweyati kwanyare credit kia ukiachire kwamenya tanga ni voicemail ngege ndokirika kwa gwetenga leave the message after the tone na buku kwana liria burenga ti buna gwatakite akinje angege gaskara na bwa tu police station ya central no turega kana papo wino nchonkonye igo monto na ba ko matari 1 3 2 otegerera ngi gwateba ochira ogokonyi kokore kitoro chiko sina chategerera chimesi kori vir kwari ke message ngaki ana chana bwa tu asikete sina chana ke ngombe abande ni nyange abakonyi ntageta bokonyi lakini ka kamera chimesi ji abo monto yo gwa kamera 15 na bango riedirie kero tole WhatsApp ya charende asante sana bali ba invented na bakoro monto nare online monto kwari kero monto hai taira ni reti ya grade kibere ateba unaendeleaje ya grade kama kumurikira unanirenga unajifanya unadhani togo cha kongani tuko gete nini kana kutiarika bobo gimabu hao
Kakie kare simiari ka online temine tinganko bakonye buate. Online ye minute data nere on ose wifi ne. Ida wifi ne connect. Una bani angete ya one buate. Bani geri kete online na monya ko check na moko na online. Lakini timbuati. Lakini hiyo kanya somo tiri ga sora irare uyu. Ndio ka to kwani bintu bine bineta BMB simbikolera abantu barotinga. Bano ko nyisukiuchi alira so sana na mitambo. Lakini nere connected online. Online ya nero. Bano naende na binga yani bano ya online na bako na umuntu na online. Lakini ari busy maybe aku upload ibintu gete ngokora hari research. Umuntu na rumo ngabo chat nere. Wadana bango sangi ngo chat nae. Lakini yo ndi message ya thiri kuigo kaberede. Na ndeze WhatsApp. Lakini na no taito bokonye. Ngento ngero go explain eri gumono utanyare ko left e chat yo igore yende. Tutaiti kweburukana. Tutaiti kweburukanye. Hakiti tu understand ya mangana aya. Tu amanyanga talikira chinso monta bwate simiko bako. Wate muntu nabo kwa ingiri umuntu kwa muswana na paka kwa murama. Lakini akene pi. Tali arore miss call yao ekene pi tali asomire message yongire kuiraniri nere nabwo ngarakini kiru muntu na kuminyokia rubugima gucia kiru muntu ngo temari itinga reception simi ya muntu tinga reception ya hotel gete gose ya ndizi tv yora ke simi kuminya ke bata kubugura simi na ne working hours eye simi ya personal ria musuba tumi numu nere akaminyoke tubugima segete nere ne siyo ye simi yae lalinda hiyo sinaanza kukuombi ancha simine yaye Ora sangi ale se mudi empechinse ejo. Ntata yako kose. Omani na mokae. Omani na muntu ndenjira abona na se kasio onchuka ni gusene saba india kwa. Bona ko tanga likan ko bugoli mote ngiuta ketina yo kunya gonchana tigankire moyo no rete. Mari tisanjiro go sangi oburukaniri. Ochokaniri. Atanga tiganye tigatinda. Goso muntu gwachire kanisa kweba kolibie simiri kwegwe ko vibrate kwata tiganye beke silent. Tinzo kuro kanisa kweba ko iranie simiri round gose vibration. Meeting. Ya tigara meeting mwe. Wono umuntu mako gwakira kabire gatatu. Next tika ko like message yako tevinki kyari ko gara ko like. Ukolikire message nga sawa tu. Aipondo mwefika. Sawa tu. Ukumbuki macho zaka utanitafuta. Utanitaka. Watu ujifanya lakini kiendacho mbele kinarudi nyuma. Mtu akienda juu muongoje chini. Kimedali kisambio sasa sakafuni uishie ukingoni. Kwanza mtegemea cha nundu ukufa maskini. Aje kunaona baadaye anakufa. Ati ngachanga mana kore ngento kendenga even the rich cry. And even the rich cry. Ngogote ya bantu ngekaro gwate chibesa chinkondwe chia mariye chigo ticha. Nga marigo go kamuka. Akabe dry. Yo kani tutaka korageria abantu urasangia yo kumwakira kumotebi nga ntomere 200 gosembe credit gosem ntomere 200 ocha mpesa ya nendo 00 ngole gosengolere bundles lakini yare chinsi chichi shida bwate enene gukubwa enene gochi araza kubwate simi onye ndiare ngo akotenga gaki so gwanja kwago minyoka bakase getondore bona kwa kaga kombi bose kwalia mangana ora kaigo uria mangana sangi omwari oyo gucho gwake rusiminga sigaro ri kware kuomani okure goso yo admitted digega nyagitari asegete nchuo morale ni chimese chichirito kunyara ko delete mwanya maybe atoro kiria bantu akunyatebaga kionero ri gocha gonkonya lakini ongeche rigu as much as obwate mechando kero muntu nabwate mechando otawe yo saidi ndiende orore ngataka bwate mechando aki irangora nandi chinsa chindi ngusangiro turase tu muntu nabo turamenya kugune bibago gatonde tu bisase gete simye yemo eni buge yagendera ko buga mono twanyoli bana naye na uko intera rio kango chikwebise bibago binyoro gusana japabu bingaka none suru oko hakirwe simye yo nabenga diriku hakiro muntu obutora ibona ata in fact nabo confirm hake kabira abutore abutiga tigapibwa toka kogwa kari tangani abutore confirm gusiga chikori sifonya ro butoire aka kabere gako butora tama watoka togire maega abona nimezi muganya kurigire kyagara narora abuna arora ora sangi ko mutuboro kuru akari go senka yasi ketebisete ora nyori ya buga nkubwa twara ngentu
tigapi Kusio kino no murero bora kana butuko sare gutara bantu bamubwatira tiga tutwanchirane chibe ibere chimist call ibere chioka na benga nende WhatsApp osoro kwanta biriga ngomera na tole sambi tokore gepindi nago tebiri good night mete nche nkurarara kuchakira sasta pa sambi chitore chierete minyoke rende tokore kasi nago te good night ochikori kera riga orisi imiane bado riga online ochake kongomani tata kwani unaniambia good night kumbe urali bado uko online ni nani hao na chat na wao mimi hauna time yangu really ya kero mon time kike bako kiaye akore anyenje simiane ando sitinda itukubugoli ngai aline yana aye yagonye kuigweto nyukukwana to gukwana njosa ni montolere diko kwana na jena akire mutengo kuru unanje bade ange botambika krongo soyo ko ndngo nari ngora aligere chimese chinyingera ta makuri plan ogo sangira asundokire esimikere koboko iga tumfu esimi yate kara online kwanza ira siko tikara ngi gorete chat yao twari go chat kwanza ule typing nde typing yaje go kaze rasa ina type xyz chuku Sakso kigo zofu ngo zungunga haisyo ono aigo go toma chimese chat hey wadu ni nyamaza unailenga unasoma lakini reply kumbe na hiyo chat ya ara chiko swali yo kare chiko swali chire ya blutiki kaki kare boli umuntu yo nabora sangi nkende kiaba cyubera tere ndi mono go jaji na kuomana kweburu gwanyi asigentu gitura chiko koro sinyukuira na maye go sangi kwa gose ro umuntu yo ni gwesi no abana umuntu go chakwa gecheru kwatangari oryo use ne koro kwe mobile personal phone Rita personal ndiro lakini ndire silent pipi pipi no MPP tise mieje hano buchikorete bitina lakini tigatorre bitina ebi nebiekene na buno monta amuire ko operate simia na kyo koretero bokong rende yao dende yani embara batare kubugura simia so bobe na raka bata sababu tia whatever the reason is monto yo kubugura simia mo siketa tigana na mangana manga tigakore mtu lakini rende no monto simia cha to kwanera na nyo kubate chance yo kwanera na chekera ngo gwakera kwana bwata to kwane lakini muntu taimuke grati na kusambirelio yonde mono ne chuma bade simiwa kane ya keitata tuesike tuchie simu naende mambi ankiri tukori ankyo chinsabunechi murobire noroyo ngingere kogingere